Wawazifumu, lero sinabwere ndi nkhani, koma pali mkulu wina wake afuna kuti tinthandize maganizo. Mkulu ameneyu amachokera ku Malawi, koma panopa akukhala mu dziko la South Africa pamodzi ndi mkazi wake, koma yeyu ndi mkazi wake sakumvana zichewa. Ndiye wabwera pano pozafuna kuti anthu ena ake munthandize maganizo. Kodi iye apange chani? Nkhani yake ili motere. Adawawa anabwera ku Joni mu chaka cha 2020, akhala kwa nthawi yayitali kenako anayitana mkazi wawo. Mkazi wawo uja anabwera anayamba kukhala limodzi. Tsiku lina anapanga chiganizo chomutumiza mkazi uja ku Malawi, ndipo mkazi uja anapitadi ku Malawi kokaona anthu. Anakhala kumene kuja, kenako anamuyitanisanso mkazi uja. Mkazi uja anabwera anayambanso kukhala limodzi mwachizolowezi. Akhala kwa nthawi yayitali kenako mkuluyu anagwidwa ndi Home Affairs. Wakhala mchitokosi kwa miyezi ingapo, kenako anamtumiza ku Malawi. Ku Malawi kuja anangokhala mwezi umodzi, kenako anabwereranso. Atabwereranso mkazi uja anasintha khalidwe. Nthawi zina zake adawawa akagwira foni ya mkazi uja amayankhula zambiri. Ogwiranji foni yangayo, imene si foni yako, imene ndi foni yanga. Khalidwe linasinthiratu. Ndiye iyeyu wakhala kufufuza kodi chimene chimupangisa mkazi wangayo ndi chani, kuti azipanga zimenezi. Koma sakudziwa chimene chimupangisa mkazi wakeyo kuti azipanga zimenezi. Foti mkazi wakeyo sanamgwireko ndi mamuna, sanamvereko mbiri pena pake yakuti apanga chibwezi ndi wina wake, koma mkaziyo wasintha khalidwe, akungopanga zamwano. Nde wabwera pano poyera ozindikira munthandize kodi iye apange chani kuti banja lake libwererenso ngati kale, kuti mkazi wake akhalenso ngati kale. Nde nkhani yake ndi imeneyo. Akuluakulu mungathe kuyankha ngati muli ndi chiganizo.